For the rock and roll, are you? That's it. Oh, okay. Seeing me alone on the stage, I think that's not fair enough for the ladies' crowd. Yes or no, ladies? Presenting to you my co-host, who is not just a host, but he owns the stage with his confidence and that ever-ready smile. Yes, give it up for my co-host, Mr. Yuran. Hello, TKLD. Hello, everyone. Hello, are you ready? That's the vibe. I like it. I know I cannot do this alone. You know I cannot do this alone. And ina nathum rāda lei chi i ringphai. Langmeikharda, lāshiyo, ili mangarumakha, my partner in crime. Let's give it up for Doris Shimray. Come on, everybody. Arui, second session ringkaphā program. Ithumna nganuki kaji, kharok ngashaiki kaji session hi, Doris hina singkhamira. Program hi ringphālāk eina haophok khavai sāsa. Rimeithuida program ringphālāk eina haophok khavai, Varivarali sokhami kapo eina invocation wui vang, I call upon Lāshiyo Worphila Shimray, Home Missionary TCD. After which, we will have speech from freshers, Yarsho Ramjushan Marang. And therefore, program hi ringphālāk eina haophok khavai, Miss nali atam mida lei, nana atam khakha khuimilu. Second session haophok khavaiwui vang, ina hunakha seihā sāke, seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, namingli ningshinao kho, hikathā phākhamataiya zimiksho, pung atam nana ngarānmilaga, ithumli samphang khangasak hiwui vang. Aja TKLD wui 28 yarthot kazip, nana ungshung khangasakwui vangla nali ningshiya. Delhi apam hili Tangkhulnao hiyākha Varivara nana pamngasaklaga ajala matailāk eina freshers hiyākha Delhi li ngarumsang khamiwui vangla ningshinaya. Athum katongkhalila latluida Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Delhi hili pamlaga kharin avava leilaga Varivara kakāwui alung hili nali ngasun mamānlaga nali kazanga mirin, Varivara nawui eina matāthuila nali shailaga nali poksinglaga okathui mirin ngasā ngasakmilu. Varivara nawui tuili kahāng thāda, kazing wungram phārifulo, nawui wungram phārifulo, kala chithākha nana katongkha ngarumsangmira kaji chithāda, hiwui promise chi Varivara nali shitsanglaga, Varivara athumwui kachihān, athumwui kharin, kakahao saikora ngarumsangmilu da, athumwui vangla latluida freshers wui vang phaningungda seihā sāluida leiya. Varivara nana first session zangmida, chingriva eina Varivara nana ngasomi kahai, nana ungshung ngasak khamiwui vangla ningshiya. Arui ithumna hithāda second session khuikā khavaiwui vang, khikha mazatphokranglaga, ithumna program hi mazattāranglaga, Varivara nali mai ngareikāda nawui pangshap, nawui sokhami poluida lei kho. Varivara nana ngachonmilāklu, nana khami talent katongkha apam hili kālaga sikachin atam tharanli, Varivara nawui ming tekmatei khavai ngasā ngasakmilu. Varivara nawui themsak phaningungda kasā katongkha chi nali honor sākhavaiwui vang ngasā ngasakmilu. Program hili shuruk khuikida khalei kachivali nawui sokhami tāshungmilu. Kala ithumna yangkida khalei, nganākida khalei spectators ithum katongkhalila, Varivara nali yangkālaga, nali ningkashi khami eina, kala nali Varivara honor sālaga ithumna program hila ngarumluishit khavaiwui vang, ithum katongkhali nawui sokhami tāshungmilu da, maram saikora hiwui vang, kala ithumwui second session hi mahaophokranglaga, rimeithuida Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna, nawui ming china tekhamatei khuingasakchingranu. Amen. Lāshiyo Worphila Shaiza, Varivarali nawui masot khamiwui vang ningshilāka. Arui atam hitharan hi speech from freshers. Ithumna Yarsho Ramjushan Marang wui eina nganākhui khavai. Nana stage li khak atam kākhuimilu. Good evening, Tangkhuls in Delhi. All right, I extend my warmest greetings to each and everyone who has gathered here to witness this momentous occasion. It is a time that brought us together here. Again, it is a time that will depart us from here. That's why we say time is so precious, time is so valuable, right? Let us enjoy the moment to the fullest. Respected our chief guest, guest of honor, special invitees, special guest, respected our president and executive, organizing committee, pastor, church leaders, distinguished guests, dignitaries, ladies and gentlemen, friends from all walks of life who has come to join us on this very magnificent evening. We will cherish this moment of memories deep within our heart forever. On this very auspicious day, as we commemorate the 20-year thot kazip of TKLT, I, Ramtrishan Marang, standing here on behalf of all the freshers, would like to give our sincere words of gratitude and contentment for your tremendous work that you have done toward us and your good hospitality and your kind welcoming. Indeed, it is a great honor and pleasure to be here. I beg pardon from all the delegates for which I will be speaking my dialect in Between. Ithumna shimwui eina ayar ngaleili shokra kaji tharan apam chi investigate sāi. Apam chi mathākha mamathā, Tangkhulnao pamkha mapamkhala da. Tangkhulnao mapammana jiakha khavāla mavāngaimana, interest la maleimana. Apam chili chakshi kaji maningmana. Kha Tangkhulnao khalei apam chili ithum ningna zanrāngailāka, ning ringphāmeikharā, ninglumlāka. Aja ithumna ngachee rangrang eina Delhi li khikha matheila city apamli rāsālala, Tangkhulnao nathum hungna ithumli leishilāk eina, maholāk eina ngarokkhuimida, hikathā get together rumsak leilaga, kashunglāk kahai nitrei mayonmida khalei theilaga, ithumwui rāzangda khalei freshers katongkhana ningshilāk haira kaji ithum wuklung eina kapen phongshok luishitda lei. Ithum saikora hi, na, i hi, Nagas in general, Tangkhuls in particular, ithum avava hi, naram kala iram chiwui mandate identity singphunglaga kharāna kaji mamalaihaisa. Ithumna hili pamda leilaga maikashi sākatek masāla, maikhayā kala semkakā chi ngasā ngasakngaiya. Apam hili kathar sāthuihaokida, kala apam hili kathar eina kharā tharan, ithum shuikapai kachungkha lei, with due to the changes of the environment, with due to the changes of the friend circle, with due to the changes of the living styles, and okathuili matheilākrang kaji, mashālākrang kaji samkaphang tharan, ithum nguihaipai, kala tāzangngaipai, chiwuivang wuk kala ningli khariklāka. Chieina avāvabing, khararnaobing, nathumwui tamkachithei, hāngkachithei chi atam kachida ithumna nganāchingda lei kala advice, suggestion chi michinglu kaji chi mongai luishitda lei. Everyone has come with purpose, with great dreams and strong determination to this place, but we must not forget our origin and background. And let us remember that we are the people who have a future. We will determine by our fate. We will determine by ourselves. We should not be the people who are carried away by the wave. We should be the people who control the wave. Ishāmei, ishāchon ngarā, nathum saikora kazip kahai, nathum saikorali akhama kaho, ithumna, ithumwui khavāt, kala masākathei, grievances, problems kharā tharan, nathumli approach sāra sāra kho, nathumli chihamra kho, nathumna mathān thup thup eina, ichinā ngarāna da khuimilaga, ithumli nathumna yangsangmilāklu, morhaimilu, yang kaji chila hāngngaiya. Tangkhul Katamnao Long Delhi, hiran kamalinglāk eina ring sārāmi kahai, former presidents bing kala kathānabing saikora ningshilāk haira kaji chila hāngngai. Tangkhul Katamnao Long Delhi hi Tangkhul ahupvana yangkhalāk kahaiwui student organization akhana. Chithāhaokida, ithumwui longnao hi mamalingthura kala ngazanthuihaira kaji tharan, ithumwuili kashimān kala tākhana kachungkha lei. Chiwui vang eina, ithum katongkhana mass involvement kala collective participation leilakha, longnao hi chuikhamei thak chili khangkāda semkā ngarumsa kaji chila hāngngaiya. Coming together is a beginning. Keeping together is a progress. Working together is a success. Ithum freshers bingli, hiyākha shiting eina, concern leilāk eina, rāngarummi kahai saikorali freshers wui mathun eina ningshishi haira kho kaji chi hānglaga tanghaoga. Long live TKLD, kuknalim. That was awesome. Nice to see the freshers already feeling at home. Thank you, Mr. Ramchuishan Marang. Yaruina honchingching leida khalei. Who is going to be the Miss and Mr. Freshers of 2024? Sorry, 2020 ching leida khalei. Chi, here are the five top men. They are Ramchuishan Marang, zangluihaira. Second, Mayarmi Shaiza. Third, Zinganung. Fourth, Chihanso Chalhang. Fifth, Mayonmi Awungshi. Kala machithat kapai, kala mamalai kapai, lashiyong la khamathābingwui aming kharena Leiyarin Sharon, Yurmipei Mahong, Worin John Mikpok, Eureka Shadang and Chaimi Asai. Nashi tharā hina stage atam kakhuimilu. Stage li khamamān thālala, most importantly, hili yangmiki kaji, nathum top 10 wuili Miss and Mr. Fresher 2025 TKLD yangmiki kaji judges khani leidalei. They are none other than respected Khuira Sochibem Kashak and Dr. Masot Zingkhai. Ani khanina yangmira. Nathum freshers bing, 10 of you, may I kindly call upon you to be on the stage. There will be a single question round for you, which will be asked by the two judges, after which they or every one of us here together, we will declare the result. So please, freshers bing, nathum arui aming hāngda kahai nathum atam mazangla stage hi kha kakhuimilāklu, ningshilākra. Hello, hello. Yarui, let's all put our hands together for the 10th final contestants. Pangmeida kapheisei. Athum katongkha makārang khalei eina tangda, please keep on clapping your hands. Warm up. Kala finalist bing chinala kathakmeida zatsei. Freshers aruiwui aming hāngda kahai chili mathāda makashā zangakha latluishitda pāmiluishitli. Leiyarin Sharon, Yurmipei Mahong, Worin John Mikpok, Eureka Shadang, Chaimi Asai. These are the five women. And Ngamchuishan Marang, Mayarmi Shaiza, Zingayung, Jihanso, Mayonmi. These are the five men. Chieina stage li kākahai bing china kāhaira kha ringphāra. Makārang kaji zangda leiakha, please eina kāmilu. All right, no worries. Here, to begin with, to kick off, I give the time to the judges. Yaruibing apāng kaphemisei. Chieina, mayarnaobingna first reithuida nathumna mangā chili shokmilu, and judges bingna athumna atam khuikā kapai chi khuikā haora. First, we go with the man. Nana, ishi arui freshers leida khalei mi katongana aming akha shida na hāngmiluishitlu. Chang. Chieina nathumli question akha khripta ngahānra, nathumna kachuk majik zakzak kakhangahān kāmilu. This is nothing to do, nervous zatkhavai lam maleimana, hi Miss, Mister kakapang lam neida lam phaningmihailu, kathāda nawui thought process, nawui, nana ithum ngahānda khalei maram hili khi phaningli khala, kachimang chi theikhangaina cho. And thank you so much for here. Okay. First. Okay, nawui aming kahāngmila? Iwui mingna Mayarmi Shaisa. Okay, Mayarmi. Nali first question hi ngahānhaoga ya. Okay, na zingkum kayākha do? I 19 ya. 19 years. 20 running. Okay, so nawui zingkum 19 hiran kha okthuira kahai hili, nali compliments kachungkha samphangngaidalei ya. Thāda nawui, ada chiwui ngachaili compliments mathāmeithui chi chi. Nana ningchāngmeithui chi compliments chi khikhala kala khiwui vang eina chi chi nana hāngmila. I hi socially va platform hi thāda khui chi yang. I hi beatbox hi perform sāzat chi. Chieina most of the time hi mina ili compliment khami hi thāda iwui kindness ina mili ngachon khamiwuilila kachungkha samphangai kha, ina iwui perform sāzat atamlila mina iwui talent wui sākatheiwui athishurda kachungkha khamila samphangai kha. Athumna ili compliment khami chi khisāda ila thāda nganāsangngai, khuisangngai kha chiwui ngachai chili, athumna compliment khami chiwui sengsengli ishāvāna ya. Ishāvāna, ana thāda mayarnao akhana, thāda mayarnao akhana sāra jiakha give up masāpaimana. Nana sāyonhai sālala, not only that, nana nawui kaphaning chi mavāshungshap sālala, rally chihānlaga, even if you fell down, you don't have to give up da, ana ili, i, jiakha i hi beatbox sāzathaowa, competition sāzatlaga marakli first place kathā makhuirar jiakha, thāda distress sākhava, ishāvāna ili chithāda comfort sākhami kaji hi, iwuiva thāda ishāvāna chithāda comfort sākhami chi, compliment khami chili, thāda ili touch mathāngasai ya, katei kateila, yeah, of course, thāda sai, still then, ishāvāwui thāda ana ili compliment iwui, thāda i khipā lei chi theida ana, iwui true color chiwui eina ana chiwui athishurda ini, ana ili thāda advice khami chi, thāda iwui vang china answer sāra. Okay, mathānai, ningshinai yo. Nawui aming action. Iwui amingna Zinganung. Okay, Zinganung. Nana, arui thāda just make yourself comfortable. Tangkhul tui eina ngahānkāngai sālala, English tui eina or Hindi eina ngahānkāngai sālala, okay, you're most welcome, okay? Nawui question hi, if you get a chance to go back and be any age you want for a month, what would you choose and why? Exact question. Like, i hili kālaga regret kachungkha samphangai that I wish I could go back to my old past life. Because the reason is that I choose the wrong step after finishing my class 12 exam. I kathā lei jiakha i chi mai thāda ningli phaningai. Kathā sā, so, like, many, it comes up into my mind, like, blah, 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 blah. But, like, i kachiva sālāk nikli chi exact mathimana, i arui ina pamda khalei course hili i khuilāk kahaida maphaningsāmana. I pray to God to i JNU, EFLU, i khikha vang apply sāya, i chili masamphanglarthuwa. And then ina chili seihā sā kasā atam tharanli i chili khani chili samphangmido da i ali seihā sāya. Chieina ili thāda Jishuna TU li samphangsakai. And then again, i chili kākahai tharanli iwui material management i sāmamān leilaga khi zanglei jiakha, I wish I could go back to my life. Khiwuivang lei jiakha, thāda khamachuk chi chi, i khiwuivang eina class 10 or my 8, 9, 10, i chili khiwuivang eina i mathāda, like, i chili plan leilaga khiwuivang eina marāsāma. Plan leilaga khiwuivang eina marāsāma chi iwui ningli i question sāshonna. And still now, I still question by myself again. Then, yeah, sometimes, thāda nightmare leiya, ngayāmakpa, like, ngayāshungmakpa thimathuk kahai khangva, or maningakha, Thāda, like, my hobbies, ili pamkha, FBS nao sangai, lāna nganailaga, thāda park li running, kathāda china, iwui vang china ringphāngwui tui ching sāya. Like, mirinli sānguihaowa, mirinli step khuinguihaowa, chi. Like, no, I don't want to go back to my life either. Instead of that, I should go back further on. Thāda i decide sākhui haina yang, thāda Varena iwui vang khangarān sākhui chi, chitheilaga, not only that, like, I wish that ishāva eina ishāvā or ishi chinaongarā or ishāyi eina ishāwoli i mathāmeida or ngashikmeida ngasopamhai sāsi chiakha phāra yang, laga iwui ngasotnao kachivali thāda, like, I wish, like, no, I just want to hug, like, all my friends, like, all my families and all. Like, sometimes now, even here, even though, like, some of them were coming with their parents, but, like, no, it hurts. Like, it hurts. Like, I wish I could, no, get the chance right now, but it's okay. It's all about God's plans. Yeah, that's my answer. Thank you. Ningshinaire. Sapkhan Mui. Sāpai kha nathum. Hello, check. Hello, check. Can you please change this mic, please? Yeah, thank you. Okay. Nawui aming introduce sāmila. Ili Ramchushan Marang yang. Okay. Okay, Ramchushan, nali khi question hāngshikhala. Okay. Thākhava, what does being part of Tangkhul community means to you, and how would you like to contribute to it as a young person? Yes. Tangkhul kaji hi ringphālāk kahaiya, ngamkālāk kahaiya, Nagawui ngachaili tribe akhana, i chiwui vang ringphai. Kala leadership ithumna thānda lei yang, chi mamalaipaimana. Number two, as a young man, ina contribute sākhangai chiya, ina athang introduction lila hāngkahaina, i changes khuirāngailāk kahai mina kala chili movement chili ningsanglāk kahai mi akha ngasāda lei aruirui, hiwui juncture hili. Chiwui vang eina Tangkhulwui wortam rin hi ithum lungsanlāk eina kala to topmost priority chi milaga ithum strengthen sāphalungra. Hi makasā masāpaimana. The great Chinese philosopher na hānga, Confucius na, "If you are plan for 1 year, mashom sanglu," jida. "If you are planning for 10 years, thingrong ninglu. Kha 100 years, 1000 years ni kha katamnaobingli lairik chishitlu," da hānga. Ithumna chikathā chi angayung chi sāhaira jiakha, akhama kaho Tangkhulli hormeikap kachi akha sālaga, ngashankālaga, mina ngashankālaga ringra kachi chi hāngngai yang. The great person Nelson Mandela nala hānga, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." Chi mamalaipaimana yang. One more thing, great philosopher, Greek wui philosopher Aristotle na kahāng, "The root of education is bitter, but the fruit of education is sweet." Something, right? Chiwui vang eina ithum education hi leiphalungra, kakhaneli ithumna, ithumwui identity, culture chi ithumna maintain sāki kajina. We are rich in culture. Ithumna chi shimānhaira jiakha ithum lost people ngasāthuihaora. Chi ithum preserve, well preserve sāphalungra. Chiwui thili, tourism is one thing which makes the world most contributing financial staple. Ithum apamli kachungkha leida lei. Apam khamathāthā chi ithumna promote sāra, ithumna chuikhamei level chili kangkālaga, ithumwui economic background li push sākapai leida, chila hāngngai yang. To young and very young people, athumli ithumna approach sāra, athumli negotiate sāra, athumwui thoughts, views, collective chi ithumna mashungkhameiya shongza chili phākhuimilaga kutom kachingra chi hāngngai. Thank you. Thank you. Hello everyone, iwui aming Mayonmi Awungshi hoi. Action no aming hāngmi phuilam thakam shan. Mayonmi Awungshi. Mayonmi Awungshi. What is the most valuable lesson you have learned outside of a classroom? So can you please repeat again? What is the most valuable lesson you have learned outside of a classroom? Oh, ina okthuirailaga classroom li makhaning ithum Tangkhul environment eina khayang chitharan mai. Vareshi mi family li okthuikaida, Vareshi background li okthuikaida chiwui ringkaphā kala kashok kazangla tarākha face sāpamei. Ithumna classroom li education mang tamei kha ithumna out of classroom shokkahai chitharan ithumwui social, mental kala langmeida economic wui lesson katam mong eina ithum mirinli thangthangwui mirinla face sāpamei. Ithumna classroom li education mang tamei kha ithumwui mirinli kavā chitharan, ithumwui mirinli kathāda okthuira, Vareshirin kathāda thukmeida okthuira, kala langmeida socially kathāda participate sāra kajiwui step hina first tamkhui, kachili langmeida. So, yaruili zanglaga kathāda involve sāra, kala kathānali kathāda khayāshira, kala langmeida kathāda socialize sālāk kahai, Tangkhul yurwui program li kathāda zangra, kala langmeidala ithumwui mirinli outside the state, outside the home kazat chitharan ithum khalatta kathāda ngarinkhuilaga phākhamei mirin ava avāli, yaruili, yurli mai khangkālaga kathāda okthuira kaji mirinla ina tamkhui papamei. Ithumna textbook kala academically chimang matamhaila kha mirinli kathāda college kavā chitharanlila, outside the state shokkahai chitharanlila ithum mirinli, ithumwui mirin thangthangli samphangda khalei racism lapai, harassment lapai, kala langmeida ithumli yangkatāwui eina lapai. China tamkhuilaga ithum kathāda chili face sāra, kathāda ning hakmeida okthuira, kachila, chili langmeida Vareli zanglaga kathāda ithumna mirinli hakkhamei aim chi sālaga, ali zanglaga kathāda mili pheokhami, chukkhami chili langmeida Tangkhul yurli serve kasā kala langmeida imaram ngalei maningsai chilala, miram ngaleili pamlaga serve kasā kaji ina tamkhui, ningshire. Hello, check. Hello, check. Okay. Akha hānghaoke, arui nathumna answer sāmida khalei chi, mathālāk eina sāmida lei. Sāmeida ya? Teokha brief sāmeida kasāmilu, thāda, 1.5 minutes thāda matuiphai sāmilu yo. Ready? Tak. Hello, check. Hello. Is any check? Check. Yeah. Ara mayarnaobingla kachungkha shokhai, ara ngalānaobing vak einala shokhaoshila. Volunteer sālaga shokhaora cho. Or maningakha ina ming akha va shokhaora. Okay. Nawui introduction kasāmilu. Iwui amingna Luyarang Sharon Ningshen. Okay. Yes. Okay. Nali ina question ngahānngai pa hi interesting sāshun khoyo. Thāda nawui imagination shichinlaga ngahānkāmilu ya. Nali kali kathā, thāda pangshap ya, superpower akha thangkhawui vang samphangra jini je. Khira, laga na kathāda shichinra? Ningshinaire question wui vang kala. Mirinli i superpower samphangngaida va mashitsangmana kha. But then, perhaps, ya, by any chance, ili samphangchi je ina mili forgive kasā. I mili forgive, mili akha takshi sāhaola chili pailāk eina mapheomishapna ya, thāda saklāk eina, i grudges hold sāngaina e. Chieina chi maningla mili forgive sātheilāk eina, oh, i, oh, kathāda mili ana takshi sālala, oh, awui chi ai khim thamne. I'll forgive that person. Chingai, ningshinaire. So next shokmilu. Well, nawui aming akha hāngmilu. Iwui amingna Eureka Ishidang. Eureka. Okay, ina ngahānke. If you were judging this event, which trait would you look for in Miss Fresher? In Tangkhul tuina hāngmige. Okay. Ajawui hi event hi nana judge sāsāni kaje. Yang Miss Freshers wuili nana kachikathā quality khamathā, character khamathā chi nana yangra do? Arui question chi ili mathāna tamshā chi ko, jiakhava ina Miss Fresh, jiakhava. Okay, okay. I'll just change the question for you. Okay? Or you want me to ask you the same question? Okay. Okay. I'll just change the question for you. Explain one good personality trait about yourself. Ili jiakhava, matheingne, nawuili phāmeikap kaji asak avātli, asak avāt yang, or nawuili mathāmeikap kaji quality akha explain sāyanglu cho. Iwuili mathāmeithui chi thāda personality hānglu jiakhava, ina thāda mili introvert sāda makasā, mili thāda friend sākhui kathei, mili ngahānkhui kathei, thāda laga kathāng lei, iwuili hāngluilo jiva kathā, thāda mi akhana hithāda sāsei, sāsei chili ngasotnaobingna, hithāda sāsei, sāsei chili, thāda kaikhana jiakhava interest, thāda miwui interest maleimila kasāla ngavaiye, kha thāda iwui ningai eina, iwui ego eina zatre chila ngavaiye, kha iva chithāva maleine, jiakha inala kasola maningne, khava thāda miwui interest la yangphalungra, thāda yangshon chila machimara, khava kathāra leida ngasotnaowui interest la yangmilaga ot kasā, kala mili ngakui theilaga thāda mili ina thāda friendship sākathei chi thāda iwui vangva chi hāngra, ningshinaira. Okay, nawui aming introduce kasāmilu. Iwui aming Yurmipei Mahung hoi. Okay. Yurmipei, nali ina question hāngngaiva. If you could change one thing about youth culture today, what would it be? If I could change one thing about me. One youth thing, one youth culture. Okay, about youth culture. Oh, youth culture. Aruihon nathum nganuilāk eina leida khalei generation hiwui kharing kharak ya, kasā khavā, hili nana ngachei khangai akha chi khi khalei kala khiwui vang eina, chi khangahān kamilu. Iwui kaphaningli aruihon hi ithumwui aruihonwui generation mibing hi thāda ithumwui distraction ap tarākhawui eina ithum procrastinate kasāwui habit hi leina yang. Chiwui eina i habit pa hi change sāngaira, ithumwui thāda sākhangai priorities chi ithumna theilaga procrastinate masāla sākharan chi atamli sākasā chi, hi pa hi ina procrastination habit pa hi i change sāngai ithumwui aruihonwui generation youth. Thank you. Okay. Nawui aming akha shang. Choose between peace, love, and Okay, Jaimi, nali ina question hāngngaida khalei hina, who inspires you the most and what lesson have you learned from them? Nawui mirinli khipāna inspire sāmeithui nawui vang, kala nana athumwui eina khi thāda tamkhui? Khipā hi dava maleimana, kha mi kachungkhana ili inspire sāya. mi inspire kasābing, ina admire kasā inspiration samkaphangbing chiya, a person with integrity, integrity leilāk kahai kala well informed about current affairs, chikathā, laga yurli leikashi mi, example jiakhava avākharar, mi kachungkhana inspire sāya, laga social, yaruili leishilāk eina thānkhami, kala yaruili mathā phāmeikhavai, yarui rin reisangmeikhavai thānkhami kachungkha khaleibing, mibing chilila i ningchāngnaiya, laga athumnala ili inspire sānaiya, kala katamnao akha sāda lairikwui shong jiakhava, athang rākahai Ojā Ngahānyui, i inspire sānaiya, athang awui lecture, na speech khami chi nganālaga, thāda inspire sānaiya, awui ngalāngdala lairikla vāngai jina. China mi kachungkha leiya, inspiration khuikhavai. Ningshinaira. Thank you so much, everyone. Nathum katongali ningshinai, mathālāk eina ngahānkāmi sāra. And this is not part of the question, or this is not part of the plan, but I want to throw one question to everyone. Kha hiwuili mi akhamangna answer sāpaira, okay? Okay, are you ready for this one? Okay. Nathum arui nganuilāk eina leiserle, you are here for studies, you are here to work, you are, like, tuition khuida lei, ot sārada lei, kala nathumwui passion wui vang, ambition wui vang, kala nathumwui goals wui vang, nathum hili kākahaina chi, maningla chang? Okay, this question is from every one of us. Arui, zingkum arui nganuilāk eina hithāda khalei atam hili, leikashinao khalei hi phāka maphā, phāka khiwui vang, maphāka khiwui vang, akshina nathumna mi akhana hāngmipaira cho. Hi, this is not, hiva mark masāmara kha nathumwui opinion nganākahaina as a whole. Thank you. Well, ithumna leikashi jiakhava, first of all, boyfriend or girlfriend da maphaninga yang. But then, arui question na imply sāda khalei hi chili kahāngna da shitsanga. Kala ithumna lairik tamda khalei atam hili, leikashi khalei or makhalei, ithumna khalei atam tharan, as long as nana nawui sākharan, or i duty chi hi lairik sārana, or i hi atam hili mathālāk eina nawui schedule chi follow sāshapakha, it's okay, yeah? And as long as nana nawui boyfriend khalei atam tharan, nana chili nawui temptation na rāya. And as long as nana chi, oh, matāzangakhava, it's fine, yeah? Kha nana akshong, na chi tāzangra, oh, i mashitsangnamana, thāda, oh, ning chi, or maybe eina leiakhava, makhaleina phāmei da hāngngai, ningshinai. Ningshilāk haira. Ina comment masāluike, thāda chi katonga nashiwui opinion da phaninghaoke. Chang, thank you so much. Hurry, huh? Okay, just give us 30 seconds, okay? Just give us 30 seconds, and we're going to declare the result now, okay? Hello, hello. Hello, yeah. Check, check. Any guess? Khipāna khuimarao, Miss and Mister Freshers 2025 chi? Okay. Judge bingli atam yāsei. Okay. Nathum saikorali congratulate sāngai ya. Mathālāk eina answer sāmiserra. Ini hi kachipāli mishikhala ji khuisāhaina ya. Khamathālāk eina sāmiserra kaji hāngngai. Arui Miss Freshers, TKLD Miss Freshers 2025 hina Chaimi Asai. Congratulations. Okay, girls, are you ready to know your Mister Fresher 2025? Yes? Any guess? Yes? Okay. Ajakum 20th Yarthot Kazip, TKLD Yarthot Kazipwui Mister Fresher hi Mister Ramchuishan Marang. So, congratulations. Katonga mathālāk eina sāmira. Thank you so much, everyone. Presentation. Please step forward. The fresher. Hello, hello. Mister Fresher and Miss Fresher. Hello. Mister Fresher and Miss Fresher, please kindly step forward. And I call upon our respected Mister President on the stage to kindly give. Finally, finally, Yarthot Kazip khangarum hili. Miss Fresher and Mister Fresher 2025, here we go. Miss Fresher hi Miss Chaimi Asai and Mister Fresher Ramchuishan Marang. Please give a big round of applause for both of them. Pang, panglang kaphiatsa. Pangmira kaphiatla. All right, and save some energy. Do not forget about it. All right. Thank you. Atam khuimikahai vang ningshi, President. Ningshinaira nathum saikorali, ara stage wui eina ngaironda katā mihaolu. And I would also like to extend my heartfelt gratitude to the two judges. Thank you, sir, and thank you, ma'am. Thank you, crowd. Okay, now coming to the most important part of our session two. I know you are ready. Are you ready? Wow, that's the spirit. Okay. Ishiwui first stage khuimi kachi. Any guess, khipā marao? Good guess. Jack of Spades. We have known for their fierce riffs, explosive rhythm, and wild stage antics. Please give a massive welcome to the Jack of Spades! Saw her at the reception. Did not treat this young man right. She said yes. He said, girl, Che, ringphāli khalei. Saina hānghaomeida. Maringphāli khalei. Delhili zingkum akha khani pam china Tangkhulli mashowa jaoda sā. Kasan sāna mamashoda thamna. Ringphālei ya? Alright, I'm gonna try something. Okay. We're gonna start right away. Ringphānaiye, sāngaina ya. TKLD wui record kajili. Hithāda opportunity hi sāngailāk eina tamsāngarai, ajakum samphanglāk haira. Ningshinaiye, we're so honored and we're humbled to play in front of you and for you. And of course, we have nothing much to say. We've got some rock and roll for you, some raw energy. Are you ready? All right. Those who are at the back, can you hear me? I think you guys can do a bit better, right? Maman, what are you here? The drum is really loud on my ears. We're gonna do this one more time, one last time. Here we go! Everybody! Well, I just got paid today. Got me pockets full of change. Well, I just got paid today. Got me pockets full of change. I believe in working hard all day. Stuck in my shoes and get my pay. I was my papa's son. When I'm on the run, I was on the ground. One hand in and another behind. Get me yours and get me mine. Believe in working hard all day. Stuck in my shoes and get my pay. invite a very close friend of mine and also a very good musician. People! Let's do one thing. Ina people da hāngkha nathumna yeah da hāngse. It's very easy, right? People! One more time. People! All right, let's welcome Atari on the stage. Mr. Eastward Atari on the stage. Yeah, come on, people, keep going, keep going. Let's go! Yeah, my man. Woo! Okay. Ishi band wui laa mangna laa khaira khala matheithura kha, khangina milo, of course. Ishiwui, we're gonna play one of our original, and this song is called Polaroid. All right. This laa hi, ishi drummer ba, okay, Aden, you want to say something? Just shout, come on. Okay, Adrian, he's from, like, Delhi itself, and he's my drummer, our drummer. Can you just say hi to my lovely brother here? You want to say something? Oh, yeah! Ah, my brother finally got some words, you know what I'm saying? All right, this song is called Polaroid, and this is for you ladies. Saw you in the Polaroid. You look good when I used to look. Do you still love? Do you still care? Baby, do you still stay? 'Cause you always do. Won't bring me roses, won't bring me horses, won't bring me money, won't bring me honey. But baby, you do push, yeah. You brush my hair with candlelight. In the backyard, you took me to the river with flowers. You took me to prayer with chauffeur. You took me to stars with sunroof down. You make me scream like a first in a hundred. Told I'm the easy new lead. Would lie, I still I am. Do you still be? Do you still care? Do you still push away? Do you listen now? 'Cause I'm older now. Won't bring me roses, won't bring me horses, won't bring me money, won't bring me honey. But baby, you do push, yeah. You brush my hair with candlelight. In a backyard, you took me to rivers with flowers. You took me to prayer with chauffeur. You took me to stars with sunroof down. You make me scream like a bird in a hurry. Tangkhul. That was electrifying performance. Give a round of applause for Tangkhul Blades and TKLD. Ladies and gentlemen, all the way from home to the capital, just for you and me, please welcome the young and beautiful Raidim Kapai on the stage. Once more, Raidim Kapai, please come and take your stage. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, TKLD, maringphāli khalei? Mashāmne, maringphāli khalei? Rimeikapta ningshi yang, ningshi program organizers bingli, ilila hithā performance khuikhavai atam khamiwui vang ningshi. Chieina atamla yongda lei. Chieina laala khak masuila sāhaosa maningmala? Sāsa ya? Kharela sāda leishilāk kahai line haophok haosa, makhangachei sāngarumsei. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Zatlu ina leishurākha, rālu ingalemli rālu. Manuiwui yangkā ngarokta, leikashi tuihak ngaroksa. Nana hāng ili leishiya, ina hāng nali leishiya. Changa holungli ngaso pamda, kazing thangkahai na mathei. Makhangachei kazingli Ningshi. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Monitor li vocal teonmila. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, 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 check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello, check. Okay, hello, check. applause for Reitim Kapai one more time. I am loving the crowds. Thank you, crowds. Okay, ara. Khipāli kāngasakshi? The legend. Who is the legend? Yes, the one and only Amei Thangmeiso, AKA the evergreen of the Tangkhuls. Amei Thangmeiso, the stage is yours. Hello, check. Hello. I hi nathumna khayangli va malung vātda khalei thāda theiga, ringphāda khalei thāda theida. Iva nathumna ili malung khavāt thāda theilapai, chiva iwui azaknanei. Kha ringphānaiye, DKLT li. Ringphā kachangkhatei. Are you ready to scream? Chānjamda tamkhuilu, kashokshok leisāra, ina huikha mamayā, lairik tamkarphura chi phālāk haira. Songaiya nawui tui chili kuker. Samphangpaishida. Bad boy, ning kashāda tamkazaklu. Mahaipaishida. Sometime, ning kashāda tamkazaklu. Kaphaning mangacheilu, khikhala mangathānpai marako. Isaka ngalāna kaho hi saklākho, thingthingna huisālapai, katonga mashitsanglu sākharena, hopaishida nali mina phukram. Samphangpaishida, bad boy, ning kashāda tamkazaklu. Mahaipaishida, sometime, ning kashāda tamkazaklu. Kaphaning mangacheilu, khikhala mangathānpai marako. Seigari khayek maikhet, ama eina captain, kathei masamphangthurako, kathara rāshinghaida, chikachāng shāda longli yaothui khanābingda, Come on! Kachikha mathema, arava machuna. Hotel li khararchan kasā thānapa. Katonga ana heikum kahai thāya. Isei hunna, ashei maraomana. Ai kachisei hunna, ashei maraomana. Tangkhulnao pani. Theikhami simani, theikhami simani. Ningshihaira. Ina, ithumna laa kasā atamli, ishiwui makachā, machā khangarokla kachungkha leira. Ishila, ila athumwui through eina, atam kasāngkha masamphangla, ithum pung akha khaninao tamlaga thāda rākatāna. Chieina ithumwui kashoi khavāt katonga chi, nathumna pheomira, huimira. Sāmanva, sāmanva pheomida khalei nathumna samphangda khaleina. Pheokhamili, chukhamili, huikhamili, mashivamla pheomilu. Thank you. Ningshinaira. Ishina Ishina katamva arui chimang ko. Thākha ara track eina sāsi ka kathā si do. Hello, check. Make it a bit louder, vocal. We're not hearing here. Hello, check. Check. Thank you. Atam maleithura ya. Ha? Atam maleithura. Arui, thākha, Yerso, iwui chi akhamang sāuke, track eina ya. Ishi. Lava tharā makuva leishuiakha, atam hi, hila sāida ya. Ishi mathādala matamne, honda ashili Band binglila ningshimida leiye. Hello, check. Shebāsu yāmna phei, wangāngsu ingtappi, masakti kayā yaode. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯌꯨ ꯅꯪꯅꯅꯤ, ꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯃꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯛꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ, ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯕꯨ, ꯀꯨꯆꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ, ꯉꯥꯏꯁꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯕꯨ, ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖꯈꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯄꯨꯔꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯧꯈꯠꯂꯦ, ꯁꯨꯝꯈꯔꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖꯈꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯄꯨꯔꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯧꯈꯠꯂꯦ, ꯁꯨꯝꯈꯔꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯅ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ? ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯣꯁꯥꯗꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯖꯥꯎ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯁꯛꯊꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯛꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ, ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯕꯨ, ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ, ꯉꯥꯏꯁꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯕꯨ, ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖꯈꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯄꯨꯔꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯧꯈꯠꯂꯦ, ꯁꯨꯝꯈꯔꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖꯈꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯄꯨꯔꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯧꯈꯠꯂꯦ, ꯁꯨꯝꯈꯔꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕ, ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗꯤ꯫ ꯑꯂꯛꯄꯤ ꯃꯧꯅꯍꯥ, ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯤ, ꯁꯪꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯂꯧꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯛꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ, ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯕꯨ, ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯨꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ, ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯕꯨ, ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖꯈꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯄꯨꯔꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯧꯈꯠꯂꯦ, ꯁꯨꯝꯈꯔꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯖꯈꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯄꯨꯔꯝꯕꯤꯗꯨ ꯉꯧꯈꯠꯂꯦ, ꯁꯨꯝꯈꯔꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ꯫ Yesho, please, track ta phālu. Just track amei yang, track amei. Chiva sāngarumsa. Laga, ithumwui. Rāshokra maphaningsāma, phaningda makakhui ngayā. Zakkhuikhana pamwui eina, iya ining khamakazi. Zur kachāngwui zingro tungli, phunkha ngasāmkakhui thāda, phunkhamang ain khuilaga, phāya ina ningshina. Thuikahai atam phaningda, hanung luishitngaiya nali. Khamai kashi leishat phaning, iya ining khamakazi. Aja ngavāta serhaoka. Nathum katongli ningshinaira. Naoda, kakhanang kakazā kathi sāmlei kasamphang ningshisei. Nathum katongli makham seranu. Tangkhulnaova ning haklāk ko. Kha, huinahao ini samkaphang. Let's welcome on the stage, Rating Kamei for the last song. Hello! Tangkhulnaobing! Tangkhulnaobing! Tangkhulnaobing ringphāda leila? Rating! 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 Hello, check. Hello, check. Hello, check. Leishinao leilaga kailaga pamthāki mazanglei do. Zangya. Thāda, nashi, nathumwui ex li kaphok la sāhaosei ya. Pheomihaira sāngarumsei. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Monitor. Hello, check. Hello, hello. Hello, check. Khangarai khangachāna ya. Hello, hello, check. Hello, check. Ready da laa kasā manganāra? Laa chi ngaraisa mangaraira? Pangmeida vālu, ready kaphāwui vang once more. Ningshire. Aja okthot sāngarumsei. Maringphālila yarui. Zingrek thunhaikha, kachāngna shokluiwa, kachāng thunhaikha, zingrang rāluihao. Manashikapai, kashun ngayā thāda, iniwui shongza, ngatheingasakha, maninglung ngaroksa, atam kachida, otpamwui tala, phungphalung rāli, ipangshap malei, nali samphangkhavai. Ipangshap malei, nali samphangkhavai. Mirinli hikathā, kachot samphangda, kachāng kahai to, o kashiva. Maphaningngai kakānchihaira, aja okathui. Kala mahaida, kakhane okathuili, raonli shikha, shimān ngarailu. Ningshi. Thank you, Miss Reitim Kapai. Let's cheer her one more time, crowd. With this, we have come to the close of our performance. Jishe kathāra do? Okay. Yaruiwui last kapo sāda, let's welcome one more time. Amei? One more time, louder. Amei? Amei Tangmeiso? The stage is yours one last time. Amei Tangmeiso, the evergreen of the Tangkhuls, apāng pāngna kaphemilo yarui. Manglā chikatshap leikashi pangshap, morchaiwui leikashi maning, phumbamda khi sāvaira. Cho chum chum, thum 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 thum, da leikashi. Zangra hori ni vang, rāhor zowi vang. Shinaya na rāka, ora tam, rāhor miluishitu. Cho chun chun, tum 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 tum, da leikashi. Mana thumwui sa leikashi, machotwui sa leishathiwui vang. Mana thumwui sa leikashi, machotwui sa leishathiwui vang. Kahak tuishāda leishi mataimei, yangkashi khalei vang ini. Leisha chongfa meikha. Cho chun chun, thum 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 thum, da leikashi. Nganuilakha weta phaninglaga leishi ungda khalei ning mayung ungda khalei khipā papai khalei apā khamira. Phalaka haosa leikashili ming zaithusa. Sinā lanli paka haosa leikashili ming zaithusa. Manglā chikatchan leikashi pangshap, Morshaiwui leikashi mani. Tumpangda khi sāvaira, shochunchun, thum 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 thumda leikashi. Zangrāhor iniwui vang, Rāhor Mukhawui vang. Shinayana rāka ora atam, Rāhor miluishitu. Shochunchun, thum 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 thumda leikashi. Thum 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 thumda leikashi. Thum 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 thumda leikashi. Wow, Amei Thangmeiso, what an amazing performance. And a big shout out to all our incredible artists, Jacka Space, Reitim Kapai, and Thangmeiso Shinglai. You all absolutely rocked the stage tonight. Arui hi hunkha presentation wui vang atam khuihaoga. Chivang eina Tangkhulnao ning haklāk eina program khangachang eina tangda kapammilu da request sāda leiya. Chieina, as I call out the name, representative na ngairon ngaironda kathakwui lungli presentation hi avava rākhuimi ngasakngaiya. First, cultural troupes, DAKT. Second, cultural troupes, DENSU, DENSU. I call upon Mr. President to give away the presentation. I call upon a representative of the cultural troupes, DAKT. Next, LS Sorin Kashung. LS Sorin Kashung. Nextly, LS Warpaila Shaiza. Warpaila Shaiza. Nana ready sāmamān sālu. Nextly, ishiwui freshers, Mr. and Miss wui judges sāmi kahaiya, Amei Somipem Kashak and Dr. Masot. Naninala ready sāmi sālu. Warpaila Shaiza. Sochipem Kashak. Dr. Masot Zingkhai. Yarui apāng kaphep misei. Apāng kaphep mamalaiaisei. Dr. Masot Zingkhai. Kala ithumli lumlāk eina perform sāmi kahai athumbinglila Jacob Space, Reitim Kapai, Thangmeiso Shinglai. Nathumnala ready sāmilu. Jacob Space. Reitim Kapai. Kakathumali Thangmeiso Shaiza. Sorry. Thangmeiso Shinglai. Sorry. Chiwui thili, TPCT Home Missionary, Yurmi Chamroy. Yurmi Chamroy. Chiwui thili, former executives, TKLD 2023 to 2024 nala maron maronda kāmilu. Former executives, 2023, 2024 TKLD wui former executives bingnala maron maronda kakākhuimilu. Former executives. Thank you, Mr. President. Ara khangachang shong maing reva khavai, ithumna vote of thanks ningkashi khami hi, Khuira Soringam Kashung, Convener, Yarthot Kazip, Organizing Committee wui eina khanganā samphangra. Yaruibing kathāli khalei? Ara kupsang khavai mai ngareihaosa. And a respected chief guest, ara ithumwui chief guest atam makhalei athishurda zatmamānhaira, but I will just use bilingual. Due to time constraint, some of our guests has already left. Yet, I will just try to call out their names. Respected chief guest, distinguished guest, elders, friends, brothers, sisters, and young, vibrant youth, good evening. As we come to the close of this momentous 20th Yarthot Kazip, my heart overflows with gratitude and joy. And on behalf of the Tangkhul Katamnao Long Delhi and the entire organizing committee, I take this opportunity to express my heartfelt appreciation to everyone who made this celebration of culture, unity, faith, and hope such a grand success. First and foremost, we would like to thank our Almighty God for His unfailing grace, love, guidance. Without His blessing, none of this would have been possible. To Him all the glory and praise. Next, I would like to extend our heartfelt gratitude to our special guest and special guest, Sir Asher Ramsan, who is here with us at this moment. Sorry, Khathing Luiram, I'm sorry, who is with us in the midst. Unfortunately, our chief guest, guest of honor, has already left the venue, but I would like to express my gratitude to all of them who had been here with the TKLT. Very special words of thanks to our sponsor partner, Indian Railway Finance Corporation, Government of India, for generously sponsoring this event and standing with us in celebration of unity, youth empowerment, and your contribution has been invaluable. We also extend our warm appreciation to all the program participants who have made this event vibrant and memorable through your talents, performance, and presence. May I also express my gratitude to our wonderful hosts, especially the first session host, Yarmila Shatang and Masaso, and also for the second session, Yuranmung and Tharthingla, for the poise, energy, and grace in leading us throughout the program. Our sincere thanks to our special leaders who blessed us in the gathering with their prayers, Sharon Jali, Vice Chairman TCCT, for the invocation, Reverend R.S. Theodore, Pastor Grace Community Delhi, for the blessing for the freshers, and Reverend Luther Chomroy for the benediction. That concludes this first evening, I mean, the first session of the evening. Miss Warpela, Home Missionary, for the invocation for the second session, and also Yurmi Chamroy, Home Missionary, TBCD, for the benediction, who would be pronouncing the benediction for the second session. My heartfelt gratitude to the Delhi Ao Student Union Cultural Troupe, who had performed in the first session, and also the Delhi Eastern Naga Student Union Cultural Troupe for showcasing their beauty, shared heritage through their mesmerizing performance. We also extend our heartfelt gratitude to all the volunteers who have been running around without being able to witness the event here, but special thanks to every one of them. And also, I would like to express my gratitude to our business sponsors who graciously contributed to this event, Living Gardens, Living Garden Florist for the beautiful floral arrangement, Hao Ferrer for the customized mugs, FL Shimra Shalon, Iwi Kitchen, Root Chef, Vishan Hospitality, Explorist. Thank you for your partnership and goodwill. We also would like to acknowledge and appreciate all the individual donors without whom this event would not have been possible, who have quietly, generously supported us in every way. A special appreciation to the organizing committee, assisted by co-convener Phungreiso Varu and Mimilon Vashai, and every dedicated member who had worked tirelessly behind the scene, making this Yarthot Kazip a resounding success. Your commitment, teamwork, and spirit of service truly embody the heart of our community. Finally, we would like to thank the churches of the Mr. and Miss Freshers Contest, Sochipam Kashak, Dr. Masot Zimik, for your time, discernment, and encouragement for the young participants. To everyone who attended, supported, prayed, and contributed, whether on the stage or on stage or behind the scene, we are deeply grateful you have made this evening not only a memorable one, but a truly meaningful one. As we bring this 20th Yarthot Kazip to a close, let us carry forward the meaning of unity, hope and faith that echoes throughout this gathering. May we continue to empower our youth, strengthen our bonds, and shine as one community blessed by God's grace. Thank you, one and all. May God bless you all abundantly. Good night. Thank you so much, Mr. Soringam Kashung, for your words of gratitude. Indeed, TKLD It was, it is, and it will be always be a wonderful day. Kala i Yuran and iwui leikashiya Doris, ini khaniwui einala ningkashi kachungkha midalei. TKLD, Tangkhulnaobing, leikashiyabing, nathum saikorana ini khaniwui khavāt leisālala pheomira kaji shitsanga. As we have come to the end of the session, may I call upon our benedictory guest, Yarsho Yurmi Chamroy, Home Missionary, TBCD, nana kupkasangwui seihā sāmikhavai mangā hili khamida kasomilu. Kala yarui saikorana khayākashi eina nganingkada kupsangkhavai sāsa kaji hi nathum saikorali request kasāna. Ithum saikorana stadium hili mashokranglakha, ithumwui Varivara chili seihā sākhuila shoksa. Katongana kui masunzangsa. Ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, nali ningshishi haira kho. Achonthangwui eina angarān angi sākahai yorut kazip, Varivara chu nana tacham tharam eina ungchungshokda, Varivara eina mayonkhuihaira kho. Varivara nawui lukhamashan chi tāshungmida, Varivara ithum penlāk eina mayonkhuihaira kho kaji hi Varivara, ithum saikorana nali ningkashi midalei. O Kasā Akhava Varivara, aja yorut kazip khamayon hi eina, Varivara TKLD wui president, awui colleagues bingna thālaga, sairanra shoklaga, yaotā kahai Varivara yang hi, sairanra hi aremma mangsāngasakmilu. Varivara khanuithotbing atam kasāngkha, watam rinli saishuihaira kho. Varivara mathuk kachi atamla ngasāngasakmilu. Khanuithotbingwui vangva, Varivara chu pheikar kakar kakhui atamla ngasāngasakmilu, O Kasā Akhava Varivara. Nana kalumashanmilu ithum khanuithotbingli. Kahor chi kaprāmilu. Hi eina pheikar karkhuida, aja eina thuida Varivara ithumwui khanuithotbing, watam rinli pheikar kakhuiya khanuithot akha ngasāngasakmilu. Varivara nali ningshishi haira kho. Haokaphok eina haophoklaga khangazang eina tangda, nana yangkhami vang, ithum saikorana Avā Varivara, Anaomayara, Manglā Katharawui ming singda seihā kasāna. Amen.